ya 6 million e constituency. Koruna choletu mwaka oli 2022 mpaka boniga. Aya buna tokotambo ko mwaka onde. Ngo mentunde chi milioni 3. Imanye gotwara chi milioni 8 9 kere constituency. Ase chibese chio no ege simakere eke mokera se constituency no e basaliere no chibese chiabangina chire bono ekero mokondo rankuoga ngote bagake county to amagenderero nerina ki einegasiane ekyagere chichiane nchikorosi para na para ntobwati ejam ndire naro rabosongo macheta iyo stimate iyo akini nkire chiswita titintabanga ebintombo bebire omaete liritokoboli ngokorubire aya naende mokorora ntori gotumia bese chiaito motu akera kure ekyagara nabo tora gache chibese engakie chikura chigoika tobagorere birebi tobagorere nonyene eringo kwa na fada tawanja tobagorere bitaratara alafu tobaebereri moto ekura ali baba chisutatu bono toise goikerenga kitogoteba iga donya wakorire gasi goseyaya moko nyora tinga akora ginko baretara chibese kali naende monga kura lakini moko rora na akorire naende tingo atie chinko basera na bomo goteba nonyeta rigotosera amagendera akorire ki gusito chenchi buna togwa kachikuranya chibese tokoe ku national government pese chire chinyinge twakere omuntu goto amagenderero eli akabere mimi nashukuru mheshimiwa Alpha amesema tax kwa mkate ni makosa hata mimi siwezi taka tax kwa mkate kama mama ningeomba hata pombe iwekwe tax mingi ama namna gani sigara kwa sababu gani vijana wetu wamekunywa pombe wameharibika pombe iko cheap sasa hii tax ya pombe iende juu kitu ingine half of Kenya mheshimiwa Osoro is not developed half of Kenya shamba iko idle wakipata mtu ameweka hata eka 20 alimi tax hiyo shamba mtu akishinda kulipia tax ipande mboga mahindi watu wapate chakula lakini mkate kwa kina mama yenye tunapatia watoto asubuhi wanaenda shule hapo jameni tutaki kusikia hata kidogo lakini kwa vitu vingine ile inafanya faida ikue watu wapate barabara watoto wapate pesa ya shule hapo tunaweza pitisha lakini hizi vitu zingine kama chakula nje kuno mongi na mama county na nje noonde na inu ngote bomo gatito koraki nonyano bosimba koraki mbome ndagere ndio nsite koraki tementa inere nchiri tokobeka inere gasiane chibese chiane go chigokore bisime kyagere go chichinge omuntu ngora atabare nikidonye ngyo tari gotoera amabuli abuna ali akairukare abanyina engwana natwaringe amabuli nale ngorora alenge pink ngora mwana kama mabuli ya womenere kware pink okay tigamba boli libuli lya pink motagete gosenegesima kono chini numwangere libaga so nchichiri chiane tigamba ebisima amache are long lasting igo mombolinga omongi no lyo chieto mokoro mko barenge nchengingo tali ko baera donga nganje takwana nebinto bi mokorora ebinto mokorora bi amache mwanyora ebinto biribirororo more na birobio aya gingo chakonyora basani